Moni ndine Jackie. Lelo ndi tikupita pakati pa nyanja. Kodi munamvapo nkhani ya MS Estonia? MS Estonia ndi shipi yomwe inamira mu chaka cha 1994 ndipo amaitcha ngozi ya number 3, ngozi yachitatu yomwe inachitika ya pa nyanja yomwe inatenga miyoyo yambiri nthawi yonena kuti nthawi yoti kunalibe nkhondo. Chifukwa mashipi ena, maferi, macruise ndoti anamiramira nthawi yonena kuti ndi ya nkhondo, zimakhala zolingana ndi nkhondo kuti mwina yaomberedwa. Koma MS Estonia inamira nthawi yonena kuti kunalibe nkhondo mu chaka cha 1994. Ndiye ngati zili ngamweke tengani chakumwa, ngati chakudya chilipo tengani chakudya tenticheze. MS Estonia inali cruise ferry, yomweyo cruise yeti yomwe inamangidwa anayipanga ku Germany mu chaka cha 1980. Anayimanga kuti izikagwira ntchito ku Finland. Nde inagwira ntchito ku Finland kuja kwa kanthawi. Ili ku Finland imatchedwa Silja Line, koma inali yotchuka nditi matsoka chifukwa choti anthu awiri anaphedwa mu zaka ziwiri zosiyana. Kenako inagulisidwa inapita ku Estonia. Aku Estonia atayigula anayisintha dzina. Kampani ya ku Estonia yomwe inagula inali S-Line ndipo inamba kutchedwa MS Estonia. Anayigula kuti idziyenda kuchoka ku Estonia kupita ku Stockholm ku Sweden. Nde imayenda imadzera mu Baltic Sea. Nde MS Estonia inali yayikulu kwambiri, eti inali yoti imatha kunyamula anthu okwana 2000. Imatha kunyamula magalimoto 460 amene wo magalimoto ndi matraki omwe. Matani amene imanyamula matani 15,500. Nde imene anayimangira MS Estonia kutsogolo kwakeku anayika chinthu amachiti chivisor kumene kumalowera magalimoto. Inali yoti amaichita kuti roll on roll off, yoti magalimoto amachita kuyendesa galimoto cha kuilowesa ikayima kukachita paki pomwe kwene ukayima kaya ndi traki choncho oti ikakafika kumene kupitako ferija galimoto cha ayendesa ituluka. Nde kutsogolo kumene kumalowera magalimoto makalowa magalimoto acha kapena akatuluka anayika chinthu chomwe amachitira kuti chivisor. Ngati mene chititi chivisor cha anthu amene amayenda amakwera ntutumula amachipewa chomwe amavala chija chomwe chimatchinga nkhopechi samacha kuchivindikira kapena kuchivundukula. Nde anayika chivisor chimene choti chizithandiza kutseka kutsogolo kucha kapena kuvundukula. Akachivundukula magalimoto alowa kapena atuluka, akachitseka basi cruise ship idzinyamuka idzipita. Nde pa 9 September 1994 anapezeka kuti shipicha inali ndi anthu okwana 989, inanyamula magalimoto 460. Koma magalimoto sanawayike bwinobwino, sanachitira arrange bwinobwino. Anapezeka kuti ambiri anachita arrange kuti anatsamira mbali imodzi, anali mbali imodzi. Nde inapangisa kuti shipicha ponyamuka imapendekera mbali imodzi. Mbali imene yoyo amati listing to starboard kunali inali yopendekerabe, koma akuti silinali vuto nthawi zambiri shipi imatha kunyamuka ili yopendeka. Nde inanyamuka imapita ku Stockholm. Ulendowo unali wa 14 hours. Ananyamuka mochedwerako, koma captain amati afuna afulumire athamange atani akafike mu nthawi yake, amene akafika next day ma 9 koloko mamawa. Nde ulendo wake unali wa usiku. Ananyamuka bwino ulendo wawo, koma nyanja inali yoti inali itakalipa kwambiri. Kunali mvula, kunali mafunde akulu kwambiri, koma sati kumazizira kwambiri, madzi analozizira kopsa. Nde fachonena kuti nyanja inali itakalipa kwambiri, mafundeso anali atavuta amamenya shipicha. Nde imamenyeka kwambiri, imakwedera. Koma ananyamukabe amapitirira. Akuti Baltic Sea, nyanja imene amadutsayo, imavuta kwambiri ndi mafunde. Iwaja amapitirira ulendo wawo. Koma anapezeka kuti mene mafika pakati pa usiku anangomva chiphokoso ngati chinthu chaphulika. Anthu kututumuka kuti ndi chani. Tsono anthu ena anangomva kuphulika kuja, anadzidzimuka ndi kuthamanga nthawi yomweyo. Kungomva kuphulika ndi kuthamanga kumathamangira mmwamba. Chifukwa chonena kuti ship yake inali ndi madeka 11. Nena ship yayikulu kwambiri, madeka 11 ndi ambiri. Enda anthu amene analipo 989 anali anthu ambiri kwambiri. Nde zinthu zake zimachitika msanga. Anthu ndi chani? Ena anali m'malumo mwawo, kaena amatani mwaganiza kuti phokosolo ndi chani? Atikena kupanaza phulikaso kachiwiri.
amene anadzuka ndikuthamanga nthawi yomweyo amapita mmwamba kuti akaone kuti kuli chani. Kapteni anatuma anthu kuti tapitani mukachita inspect kuti phokosolo ndi chani. Anthu aja kuti anayang'ana kuyang'ana koma sanaone china chilichonse. Ndi anabwerera kunoti sitinaone chilichonse zili bwinobwino. Iwo aja nkumapitirira. Ati speed yawo inali 14 knots. Ndi kunali kuthamangabe chifukwa chonena kuti kapteni amafuna kuti agwire nthawi chifukwa choti ananyamuka mochedwa pang'ono. Kenako anadabwa kunena kuti shipicha ikubendeka kwambiri inonso pano kuposa amene inapangira. Inabendeka 60 degrees kubendeka ngati ikulowa m'madzi muja. Iwo aja shipi ndi chani. Nde panalibe nthawi yopanga react. Nde kapteni anatumanso munthu kachiwiri kunena kuti tathamangani muchite cheki kuti phokosolo ndi chani ndipo chikupangisa kuti ipange choncho ndi chani. Munthu uja kuthamanga kuti akasuzumire mmene amazazindikira chivaiza chakutsogolo chija chimatchinga kuli magalimoto chija chinayi chitagwapo. Nde chinagwa chinakhala chatsegula chitseko. Nde shipi yone kuti ikuthamanga 14 knots madzi onse anadani amalowa. Nchifukwa chake anapeza kuti madzi aja atalowa mkokomo wa madzi uja unakankha magalimoto aja kwambiri nkupita mbali imodzi. Nde weight yonse ndikukhala mbali imodzi. Ndi anthu analibe nthawi yochita react kuti tipange chani. Anapezeka kuti anayamba kuyesera kuimba emergency mayday mayday. Estonia. Mayday. Koma samawamvanso bwinobwino chifukwa chonena kuti magetsi awo anayamba kuvuta, magetsi anayamba kuthawa. Iwo aja kuti tipanga bwanji. Kenako anayankhidwa mayday uja nde amafusidwa kuti muli pati. Amene amawayankhawo amayimba ku port. Maso kapteni ataona kunena kuti ikubendeka kwambiri, yapindika kwambiri shipi, anaona kuti kuli bwino azimise mainjini. Ndi anazimisa mainjini ndikuti achepese speed. Nkuyikhotesa kuti ibwerere ku port. Koma achokera kuti akaone kuti chavuta nchani. Koma panalibe nthawi. Anayimba mayday yawo ija kuyesera kupempha chithandizo koma zimavuta kuti awamve. Vuto lake nono kuti madzi analowa nthawi imodzi, madzi ambiri mkokomo wamphamvu. Sipanatenge nthawi magetsi awo anazima. Ndi pakati pa usiku ali pa nyanja yokwiya kwambiri yoti mafunde akumenya, mvula ikugwa, pali ziphaliwali, anthuso nkukhalanso mu blackout. Osamaona kuti apite kuti akatatere madzi akulowera pena paliponse m'mawindo, m'makolido, ena kuti madzi amagwa kuchoka pa rufu kugwera pansi. Ndi panalibenso zoti angatenge ma lifeboat awatenga bwanji, ma lifeboat sakuwaona, ma life jacket atenga bwanji sakuwaona. Komanso palibe amene anatha kupereka emergency call kwa anthu onse mushipi kuti kuchitika zotere thawani. Aliyense anayimba paniki, palibe amene amadziwa kuti chikuchitika chenjeni chani. Anapezera anayeseraso kuimba mayday emergency call. Nde shipi ina inawamva. Tili pafupi muli pati. Nde iwo aja makanika kunena fayota ndi blackout. Fayota ndi blackout samatha kuona location yawo. Nde zinatani zimavuta ndaona kuti sitikudziwa kuti location yathu. Nde munthu anachita kuthamanga kupita pena pake gulu la crew loyendesalo kukayang'ana pena pake poti pamaoneka be direction. Ndikupezera anayimba nkunena direction ija inamveka. Nde mashipa angapo oti anali akuzungulira mbali yomweyo onse ananena kuti tonse tikutani tikubwera konko. Koma nthawi panalibe. Anayesera kuti achiteso contact MS Estonia kunali zi. Anapezeka kuti shipicha inangotembenuka nthawi yomweyo, tembenuzika ndikulowa pansi. Anthu ena amene anamva kuphulika kumayambiriro aja ndikuthamanga kuti atuluke aja. Amene ndi amene anapezeka kuti adumphamo. Ali panalibenso nthawi yoti kaya munthu nganyamule mwana wako kaya ngatanifa anthu samaona kubwera mkokomo wa madzi wadumphayo wadumpha ndi yemweyo basi. Panalibe china chilichonse chomwe winali sakanachita. Ndi anapezeka anthu adumphira m'madzi. Anthu amene anadumphira m'madzi analokwana 300. Anthu 300 aja ena anapeza kuti afa ndi kuzizidwa. Fojoti madzi anawuzizira kwambiri anthu ena anayamba kumatani kumafa chani zosakhala bwino zokhazokha. Mene mashipi ena aja amazafika anangopeza kuti pali mwina amati ma life rafts timaboti tochita kupopa tija kuyandama pamene popagwira timene toto ali m'madzi. And panabwera ma helicopter aja kuyamba kumatani kuponya dzingwe kuti anthu aja adzigwira nkumanyamula nkumaponya mashipi ali pambali yakuzathandiza. Shipi sana ipezereto anapeza anthu amene anapulumuka ndi 132 out of 989. Ndena lingozi yoopsa kwambiri. And anthu amene anapulumukawo panachitidwa noti kuti anali anthu amphamvu okhaokha.
achinyamata amphamvu. Panalibe munthu amene anali wiki amene anapulumuka chifukwa china kuti mkokomo wake unali woopsa kwambiri. Nde Estonia inamira. Nde pochita investigate anapeza kuti anachipeza chivaiza chija chikutani chikuyandama chapafupi chomwe chinapezeka ndicho khala. Nde nkhani imavuta ponena kuti anthu amene anali mushipimo ndi amene amanena kuti panali kuphulika, panamveka kuphulika, chisound chophulika ngati kuti paphulika chinthu. Kenako pamene anthu amathawa. Koma maiko apafupi ma Finland, Sweden chani maiko amene anali involved amanena kuti yaye sikunali kuphulika, chinali chivaizacho chinatani chinagwa. Nde anthu pamakhala ngati pali kutsutsana ndi anthu amanena kuti ya chilipo chomwe chinaphulika, tifuna tidzoti chinaphulika nchani, chinapangitsa kunena kuti vaizayo igwepo ndi chani. Koma anapezeka kuti analetsa. Nthawi zambiri samati akachipi kamira ena makaitulutsapo kapena amapita kukafufuza kuti chachitika kwenikweni nchani pansi pompo amatumiza madivers. Komanso nthawi zambiri amatha kutumiza anthu kuti akatulutseko matupi a anthu. Koma maiko anasaina mgwirizano nina kuti wina aliyense asayerekeze kupita kukafufuza china chilichonse amenewo ndi manda awapatse ulemu. Ndipo munthu wina aliyense amene azapite kuti akafufuza azamangidwa. Ndi zinapangitsanso kuti anthu alongolole kwambiri kuti anthu akubisa chani. Sitikumvetsetsa kuti ship yamira ifa chani. Fa inamira within 30 minutes inali itamira, inazima magetsi ndi kumira. Anthu anapulumutsidwa ochepa, anthu ambiri anathera pamenepo. Nde nali mpungwepungwe kwa dzaka ndithu. Nde panapezeka kuti anthu ena aku Germany awo sanasainire nawo mgwirizano wawo. Adapanga submersible yawo nkuyikamo makamera ndikuyitumiza pasi paja. Pamene panamira MS Estonia paja ndikutani ndikumajambula kumangojambula around, anayipeza ship yo nkumangojambula around ship yo. Nde pojambula anapeza kuti panali chidzenje pambali pachani, pambali pa ship paja, chidzenje chachikulu 4 meters. Nde anamanena kuti dzenje linachokera kuti zomwe anthu amanena zanzoona kuti chinthu chinaphulika, mwina chinthu chaphulisa kapena chinthu chakhapapo china chake. Ndi anthu aja anapeza kuti anasumiridwa, anali ndi milandu kuti mumakatanipo mesa tinanena kuti musapitepo. Ndi anakhala nthawi yakumapita ku court akuti anthu khala ngati anapanga akuiti milandu yawo inatha. Koma inali milandu yayikulu kunena kuti tinanena kuti musazapitepo, aliyense asazapitepo, apase ni ulemu ndi manda. Koma chomwe chikudziwika nchoti yes vaiza ija inagwa, koma paliso chidzenje kuti chidzenjecho chinachokera kuti. Nde imene ni nkhani ya MS Estonia imene inachitika mu 1994. Nkhani yoopsa ndiyomvetsa chisoni kuti anthu anataya miyoyo yawo pa nyanja yolusa. Ndipo zinachitika opanda kuti nthawi yonena kuti ayi anthu angachite decide kuti ayitengani maboti pangani chakuti aliyense amene anathawa ndi amene anangodzidzimuka kuthawa atangomva kuphulika nthawi yomweyo. Imeneyo ndi nkhani ya MS Estonia. Zikomo kwambiri.